Personal na kinumusta ni House Speaker Martin Romualdez ang nagpapadagos na konstruksyon kan 10-story Legacy Specialty Hospital sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Legazpi City kanakaaging Biyernes. Kaiba man sa ginibong site inspection si Ako Bicol Party List Congressman as in-house Appropriations Chair Elizalde Co. Sigun kay ko, saro sa na ang Legacy Specialty Hospital sa man iba-ibang infrastructure projects kan partido na pigbusol na mapondohan ni Speaker Romualdez. 2.1 bilyong piso ang pondo para sa nasambit na pinakadakulang ospital kan gobyerno sa Bicol. In kaso dagos ng buksan, dai na kinakaipuhan pa kan mga Bicolano na magdayo sa ibang lugar o magpasiring sa Metro Manila, ngani magpabulong hulit ang makukuha na sa albay ang mga kinakaipuhan na serbisyo medikal. Piglalauma na matatapos ang proyekto sa laog nintulong taon. Kan parehong aldaw, pinanginotan man ni Speaker Romualdez ang groundbreaking ceremony kan multipurpose building para sa meeting, incentives, conferences for education, sports o MICES sa Purok 6 Barangay de la Paz, Daraga, Albay. Groundbreaking na itong MICES na ito parang panaginip lang dati. Ngayon nakita natin na realidad na at dito maghahanap sa Daraga. So, ito magiging natin ng ehemplo. Kaya nandito yung mga governor kasi sila rin ay magkakaroon din ng mga convention center gaya nito. This 2,500 capacity convention center will be a shining example of what we can do together. Ito ang sinasabi natin mahal na Pangulo, President Ferdinand R. Marcos Jr. na basta sama-sama tayo babangon muli. Nakikita natin na yung Bicol kakaisa. So, bilang leader of the House of Congress, hindi ko kaya gawin ito lahat kung hindi may teamwork. Kami po sa Kongreso, handang-handa kami maglingkod, magsibisyo sa inyo lahat. Maraming salamat. Diyos mabalos! Kaiba man sa ginibong seremonya sinda Congressman Elizalde Co., Congressman Jill Bongalon, dating Kongresista Alfredo Pidu Garbin Jr., Congressman Joey Sarte Salceda, Sorsogon Governor Buboy Hamor, Catanduanes Governor Buboy Cua, Masbate Governor Tony Co., Camarines Norte Governor Ricarte Padilla, DSWD Bicol District Engineer Warren Azotea, asin Daraga Mayor Carlwin Baldo. Siyempre, number one, para ang Daraga makahost man yung mga conventions. Panduay, yun nga ni po yun eh, nadagdag facility sa Muya. So, dakulaan po ang tabang kani sa economy sa Muya. And, yun nga nito, kung may convention center na kami, makahost na kami ng mga events sa Dracula. Small and medium. And pati sa tourism, makaka-attract na kita kani. Ugmaman si Punong Barangay Alma Milena Andes sa proyektong ini kanako Bicol Party List. Siyempre po, sobrang saya po, lalo-lalo na po yung kasamahan ko sa Barangay Council. Sobrang saya po na makakatulong po ito sa amin, lalo-lalo na po yung mga gustong mag-business and yung mga gustong siyempre po kung mag-hire po sila ng mga trabahador, makakatulong po ito sa amin. And siyempre, pag may building na po dito, siyempre po, marami rin magtatayo ng mga business establishment dito. Malaking tulong po para sa mga taga de la Paz po. Hindi lang po sa taga de la Paz, kundi po sa buong bayan ng Daraga. Mientras tanto, bisita man si Speaker Romualdez sa pinakapremerong Bicol Loco Hot Air Balloon Festival sa Albay, kanak Bicol Party List. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.